One thing I like about a cycling cafe is a warm Welsh welcome and quick service. Somewhere to store my bike, or at least somewhere I can see my bike when I'm inside having a nice cup of coffee. Beth am gydweithio gyda'r clwb lleol fel bod y clwb yn gallu defnyddio'r caffi fel cartra a cynnig disgownt iddyn nhw? Bod y beics yn saff a bod ni'n mynd i gweld y beics. Mae yna fwy a gaffi swan efo racks bwrpasol i weld y beics. Mae'n haws cloi nhw ac yn y blaen wedyn. Please don't take ages to take out order because usually we're in a hurry and let's have the Wi-Fi. Tynwch eich lluniau a rhoi nhw ar social media. Gwelwch llenwi yn boteli dŵr ni am ddim. Da ni'n gwario digon eich caffi. Dwi'n licio caffi efo digon o siwgr, digon o beth ar y menu efo siwgr yn nhw. Siwgr yn bwysig i Beicwyr. Bod y ddewis yn dda, ond bod y bwyd yn sydyn yn cael ei baratoi ac yn rhesymol ofnadwy. So gres o'r caffi sy'n gallu cadw suppleis o diwbs, tools, ac jyst yn comser weithio'n digwydd a bod ni wedi rhedeg allan. Mae lleoliad y caffi yn hynod bwysig hefyd. Oherwydd mae yna gen gymaint o llwybra clasuron yn yr ardal lle mae beicwyr yn licio wneud yn aml. Ac os ydy o ddim rhy bell o'r uwth y llwybra yma, mae lleoliad yn gallu wneud gwahaniaeth hefyd.